Decretum quintum. Si pontine vestane beatificationis et canonizationis servi Dei pii a Pietrelcina in seculo Francisci Forgione sacerdotis professi ordinis fratrum minorum capucinorum. Super dubio an constet de virtutibus heroicis. Ponente, excellentissimo Andrea Maria Erba, episcopo Veriterno Signino. Postulatore, reverendo patre Paulino Rossi. Servus Dei, Pietrelcine, intra fines archidiocesis beneventane, anno millesimo, octingentesimo, octogesimo, septimo, ortus est. Ordinem fratrum minorum capucinorum ingressus, professionem religiosam emisit, et sacerdotium accepit. Anno millesimo, nongentesimo, duovigesimo, stigmatum donum accepit, et etiam aliis donis locupletatus esadeo. Dei amore et proximi flagrans vocationem coluit ad operam dandam humani generis redemptioni, secundum peculiare munus, quod vite eius proprium fuit. Hoc consilium tribus viis ad effectum adduxit, animarum moderatione, sacramentali peccatorum confessione, misse celebratione. Multum institit in hominum dolores sublevandos atque miserias, precipue per constructionem nosocomi, cui nomen est casa sollievo della sofferenza. Conditor fuit etiam cetuum precationis, id est gruppi di preghiera, qui seminaria fidei et foci amoris ab ipso Padre Pio vocati sunt. Generosus et perfectus fuit in victima divina seguenta et imitanda, et suo assiduo ministerio immensam genuit filiorum ac filiarum spiritualium multitudinem. Fama sanctitatis et fama miraculorum insignis, pie mortuus est anno millesimo, nongentesimo, sexagesimo octavo.